Ciwana dema te xweş be. Agahiyên herî dawî di derbarê berxwedana bendava Tişrînê de çi ye? Her wiha peyamên ku derdikevin ji hêla dayikan bi taybetî li pişte atmosferek gelekî germ heye xuya dike. Çi ye kerem bik weşan li ba te yê kerem bik. Roj baş, silav ji te re û ji çi kesê ku di van kêliyan de li me temaşe dike. Ji xwe îro roja 104 ye ji nobeta bendava Tişrînê ku gelê kantona Cizîrê taybetî jî gelê bajarê Dêrikê, Girgêlegê, Çilaxa, Rimêlan û Tilkoçerê îro pênc roj in li vê derê nobeta xwe dewam dikin. Aras. Taybet em bêjin piştî hevdîtina an ku civîna ku Fermandariya Giştî ya Yekîneyên Parastina Jin Birêz Rohlat Efrîn û Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Birêz Mezlûm Ebdî li vê derê li ser bedena bendavê civîn ji bo gel çêkirin û tê de geşedanên dawî yên li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî û taybetî jî girêdayî bi bendava Tişrînê ve guftûgo bi gel re kir û hinek tişt ji gel re eşkere kirin taybetî jî Berxwedaniya gel ya ku sed roj derbas kir silav kirin û gotin heger ku ne ji berxwedaniya vî gelî ba dê bendav jî negihaştiba vê asta herî mezin û ber bi serkeftinê ve biçûya. Rastî jî yanî kêliyên gelekî germ bûn yanî gelê ku li vê derê nobeta xwe digirt gelek moral ji wê civînê girt û gelek sûd jî jê wergirt, gelek agahî jî wergirtin. Taybetî jî di wê civînê de jî me berî niha jî gelek behs lê kiriye Aras. Dixwazim hinek xalan eşkere bikim li vê derê. Niha di wê civînê de qet behsa îlankirina agirbestê nehate kirin. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Birêz Mezlûm Ebdî di nava axaftina xwe de got, Bendava Tişrîn ne qadeke şer e ku şer lê dewam bike, lê belê qadeke ku dikeve xizmeta vî gelî de pêwîst e şer li vê derê were sekinandin. Lihevkirin di navbera me û Şamê de HTŞ'ê de heye, hetanî astekê ew lihevkirin baş derbas dibin. Dê hinek xalên HTŞ'ê li derdora bendavê çê bibin û qesedê jî li kêlekê lê belê bendava Tişrîn bi xwe li ser bedena bendavê xebatê ku tê de werin kirin ji aliyê îdara medenî de ye. Yanî tê de karker weke berê cihê xwe tê de bigirin û karê xwe dewam dikin çimkî vê derê ne qadeke eskerî ye. Her wekî Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê behsa van têkiliyê xwe bi Şamê re kirin û behsa civînên bi Koalîsyona Navdewletî re kirin. Niha her kes êdî li bendê ye bê wê kengî Koalîsyona Navdewletî Amerîkayê daxuyaniya agirbestê dê bide, piştre jî dê li vê derê li ser bedena bendavê daxuyaniyeke fermî were dayîn. Lê halî hazir a rast ne metirsî li ser bendavê çûye ne jî bawerî bi dagirkeriya Tirkiyê tê. Doh careke din yanî heta niha daxuyaniyeke fermî Ji aliyê em bêjin hêzên ewlekariya hundirîn yan jî fermandariya Qesedê ve derneketiye. Lê belê doh balafirên keşfeyên dagirkeriya Tirkiyê li gundê Tirwaziyê yê girêdayî bajarê Reqayê erebeyeke welatiyên deverê bombebaran kir. Her wekî çeteyên dagirkeriya Tirkiyê de dora bendava Tişrînê guleyan dibarînê. Balafirên keşfeyên dagirkeriya Tirkiyê taybetî doh êvarî gelekî li ser ezîmanê bendavê tev digeriya. Yanî metirsiya Êrîşên ku li ser bendavê hîn heye, hîn tu agirbest li vê derê nehatiye îlankirin. Lê belê gel nobeta wî, israra wî ya domandina vê nobetê û têkoşîn û berxwedaniyê hîn dewam dike. Rixmê ku em bêjin îro 104 roj jî wê derbas bibin, lê belê bi rihê roja yekem ya ku gel hat li ser vê bendavê û got em ji mirinê mezintir in, Bi rihê şerê gelê şoreşgerî îro gel li ser vê bendavê nobeta xwe bi coş û heyecanekê dewam dike. Rastî jî belkî tilpiş min dibîne yanî dayikên bi temen mezin in. Bi kopalên xwe hatine. Rixmê rewşa wan ya tenduristî giran e, ne baş e jî lê dayik hatine. Dibêjin çi bibe bila bibe em ê heta kêliya dawî palpişt bin ji bo hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ û em ê nobeta xwe li vir dewam bikin. Ez ê li vir hinek nerînan bigirim. Yadê merheba ji te re. Ser serê min yadê, ser çavê min. Yadê îro pênc roj hûn li vir in. Wela hûn her hebin. Rixmê ku kopal jî di destê te de ye û tu hatî. Şikir ji Xwedê re, elhemdê Xwedê. Çima hatî yadê? Tu dixwazî li vir çi bêjî? Welleh keça min tiştan vê ez ê bêjim. Ez ji ber şoreşgerê xwe hatime, ez ji ber şervanê xwe hatime. Em ji ber vê evdiyê hatine, em ji ber hemû tiştî hatine welleh. Me divê em jî bigihin hedefekî ya xwe, me divê em jî bibin weke insan. Ev vê qa alemê em bînê xwe xwe ev dîne xwe çi qa tiştin. Yê me em hem şehîda didin û em hemî tiştî didin û ev tiştik hê em holî ne. Sax bê Rabbî kezeb. Erê wallah. Rewşa te ya tenduristî baş e yadê? Baş e elhamdulillah diqedihê. Xwedê ne baş e. Her bijî ji te re. Sax bê Rabbim. Her bijî belê. Rastî jî ya rast. Yanî tenê dîmen diaxivin bê ku dayik yek peyamê jî bidin dîmen bi xwe diaxivin. Hevkarê min Ehmed bila dîmen ji wer bidê xuyanî kirin. Yanî dîmenê dîlana gel bê çi coş çi heyecan li vê derê heye. Yadê merheba ji te re jî. Ehlen ser Çawa yî tu baş î? Ez gelekî baş im. Yadê emrê te çi qas e? Emrê min 71 sal e. Wey temen dirêj be înşallah. Înşallah ji ber seda tişinînê emrê min bê 100 sal. Heta ez seda tişinînê bisteynim. Wey te her hebe. Mane serokatî dê cêj heft salî heta heftê salî gerek em ber xwe bidin. Vaye te te 71 jî kirî. A û sedî jî zê qedeynim. Ji bo xatirê vê teqêna ku seda tişinînê bûyî ku bi bîsta û bi seha sefîl hatine kuştin, bê sîleh û bê şer hatin ziyareta zarokê xwe bikin. Ew çar heyv û pênc heyv zarokê me di moziya de bûn. Seda Qereqoz, Em hatin silafekê li we kin û ne sûc û ne sebeb ev ev ecêb miletê me de anî. Yanî ku heqî hebana û cim'a dewleta hisa me kirbana yê şer neke mo kevrekî neavêjê de. Ev îsa 14 sal e em şer dikin. Me kevrek neşê sînorê ti kesî û em neavêjin jî. Îlo em xwe exlaq in. Em xwey demîr in, em xwey perwerde ne. Perwerde me ji kê girt? Me Serok Apo girt. Me selfesefa wî me Serok girt. Yanî me kire mîjiyê xwe de û em ê wê felsefê em ê heta dawiya talî wê di serê me de bê, heta em pê kinewênin jî memnû in malê xwe rûnin. Em ê li vê seda tişinînê bin, em ê razin, bê av, bê zad, bê nan heta em seda tişinînê rizgar kin. Ji bo xatirê keçik YPJ û YPG û QSD'ê vî qe. Denîna çi dera ku me xûn rêjadî weke dayikê şehîda û weke jin jiyan azadî em jê nalebtin em ê wê dê rizgar kin. Bila kes nebêje dayik mezin e nikare kar bike dilê me ciwan e ji ber xûna me hino seda tî çiqa av tê de ye û çiqa mezin e heta bi hûta tê de ye em ê bine hût û di vê avê de bin xûna me tevlî sedê bûa ew av me vexwariye em ti ca natirsin em ji ti kesî natirsin wextê em hene serokê me heye rêveberiyê me hene û exlaq û demîrê me heye em natirsin. Tica jî û em ê kin heta dawiya talî wek dayikê dayika di şehîda me û ez ê hê jî dim ez ê hê berdewam kim. Ev lê lê hê lolo me ji xayîna re. Hûn tev de sabên wek qenata ronayî ji wê dê heta vê dê ser dayê çavê diya xwe hatî û ez gelkî temen dikim ku te dawa axaftinê li min kir ku ser roşe şoreşa Rojava biştexlim îno em bûne gur û em ketine devê dinyayê de em ê xwe ji we xilas kin. Kes nikarê me bişkênê. Wextê ku destê me kelemçe dikirin em kirine hebs û zîndana de ew çû me ew zincîr şikand. Me qeta û kefen jî kirine serê me de. Wextê me çav xûna zarê xwe, tabûtê zarê xwe kir me tilîlî ser tabûte re da kefen jî me qeta. Kefenê me nîna. Û Xwedê hevalê me û em ê heqê xwe stênin û em ê xwe azad kin û vê jina ku qetil'amê xayîn jê çêdikin û sebeh me cem xayîna dikin kuştinê ji me re çêdike ew ê jinê xwe azad kiriya. Îno jinê cilê eskerî dewletek neme hevala jin lê negera. Hingî me çav lê kir em azad bûyîna. Newlo û her bijî ji we re her bijî her bijî Serok Apo her bijî her bijî QSD YPJ û YPK û her bijî navbenda Tişrînê û her bijî Mezlûm Evdê ku hat wek Yekîtiya Kurmanca. Çi kesê Kurmancê heyî îro bêndere ketiye erdê de bila destê xwe bike destê me de em terka wî nadin. Bila melhêba xwe bêne arî me bidêrê em ê li xwe leva kin. Bila nê vir dewê de nekin û hîl û fîlal me nekin. Bila xwe rast kin. Îro heqê me û te'ba me te'ba kesî tê nîne. Bes Kurd in em ê rederî ji wan re kin. Zor spas ya te her hebî te her hebî rastî jî yanî ez çi bêjim êdî hetanî dayikên mîna vê dayikê hebe li Rojavayê Kurdistanê wê çawa dijmin bikaribe gavekê jî ber vê bendavê ve were. Peyama hemî dayikan wisa ye. Dayikên ku ji roja yekê hatine û dayikên hene ku. Her ku karwan ji bajarê wan tên, tên li ser vê bendavê nobeta xwe dewam dikin. Rastî jî dikarim vê tekez bikim ku çawa Yekîneyên Parastina Jin YPJ serkêşî ji di vî şerî de kir, îro jinên Rojavayê Kurdistanê û taybet jî dayik di serî de li ser vê bedena bendavê serkêşî ji nobeta li bendava Tişrînê re girt. Xalê min dixwaze peyamekê bide. Xalo tu çi dixwazî ji me re bêjî؟ سوف أتكلم باللغة العربية أنا كردي ولكن سأوجه هذه الرسالة إلى المرتزقة أننا مداومنا هنا في سد تشرين اليوم أصبح لنا 105 أيام نحن هنا على سد تشرين ولن نترك سد تشرين للأعداء لكل زمان ود... وز... وز... لكل زمان ولهم دولة والرجال نحن اليوم رجال رجال الأكراد رجال الجزيرة نحن س... سنقاوم هذه السد بدمنا بدم أولادنا حتى نقط آخر نقطة في دمنا لن نتخلى عن سد تشرين تذكروا لن نتخلى عن سد تشرين أبدا نحن شعب مسالم نحن نريد نريد الحرية نريد السلام لا نريد ال... لا نريد الحرب احنا لا نريد الحرب نحن نقدم هذه الرسائل من هنا ككردا عربا اكرادا نساء اطفالا نحن نقدم هنا رساله لكي نبين للعالم اننا شعب مسالم نحن الاكراد شعب مسالم لا نريد الحرب احنا لا نريد ولكن عندما ياتي الينا الحرب نحن جاهزون لها نحن جاهزون لها بابنائنا باولادنا بنسائنا بدمنا نحن لن نترك هذه السد حتى قطر اخر قطره من دمنا تذكروا هذا جيدا يا ايها المرتزقه يا ايها المتوجين من قبل اردوغان تذكروا هذه الكلمه وهذا الخطاب نعم. شكرا لك شكرا. Belê bînerên hêja ne tenê gelê Kurd li ser vê bendavê nobeta xwe dewam dikin lê belê gelê Kurd, Ereb, Suryan, Çerkes, Tirkmen her kes li ser vê bendavê nobeta xwe dewam dike xwe li derdora vê bendavê kirine xelekek ji agir û yek ji pêkhateyên Ereb jî tekez dike ku çi bibe bila bibe em ê heta kêliya dawî nobedarê vê bendavê bin û em hemî li vê derê xwişk û biratiya gelan bi rihê netewa demokratîk bi ji rihê şerê gelê şoreşgerî heta kêliya dawî Li beramberî çeteyên dagirkeriya Tirkiyê em ê li ber xwe bidin û ev jî dîlana azadiyê ye. Niha di van kêliyan de li ser bedena bendavê têye gerandina rast, rastî jî me xwest di van kêliyan de jî em dîmenên bi vî rengî yên xweş li ser vê bedena bendavê bi we û temaşevana re parve bikin. Kesê ku niha li me temaşe dikin rewşa bendavê meraq dikin. Aha ev e rewşa bendavê, rewşeke ku gel nobeta xwe li vir dewam dike. Çendîn ku Em bêjin hîn metirsî li ser bendavê heye û heta niha tu agirbest jî nehatiye îlankirin û nobet di roja xwe ya 104an de jî bi coş û heyecanekî gelekî xurt dewam dike. Gelek gelek spas nûçegana me Ciwana Cuma ji bo te û mêvanê ku tevlî bûn nerîna xwe anî ser ziman herwiha kesên ku li wê de berxwedana ya bêhempa dikin gelekî spas ji bona kê we tevlîbûna we bawekî zindî ji bendava Tişrînê.